Ovo izašla je, bravo, to nismo. Samo sam da prije ovoga. Dovoli. Izašla je pjesma od... Kako se zove onaj? Ovo je izašlo, buraz moj. Ali bolje da ne gledam. Samo ću isprozivat. Jer sam ono vidio već na TikToku. Bolje možda da ne gledam ovo. Ono, ne znam iskreno. A čekaj, ovo je TikToker. Ovo je TikToker koji je, to sam upratio, koji je snimio TikTok valjda sa, evo sad će me Guhi Sejta, tako kažem, sa Lijom, jel tako? Ako je to taj. Zato što smo čo da ja uradili recreate. Nego dodem, svako me prepozna. Mama postao sam poznat. Stoga TikTok, YouTube puca, to znaš. Narucirali dobro, čučat će i to znaš. Izgledam kod RP, ali ti opet skinem ribu. Ovi kenjaju za mene s pola gasa, prešao igru. Ajde skloni se, vidi. A ovo jadan Guh. Respekt za Guha, iskreno, dobar čovjek. Gori sve, milioner bit će za 2 godine. I sada nema, kome ne zna. Svaka cima, ista je adresa. Nemojte pisati ljudi gasi, dajte mu malo šanse, pa tek je zavozao bit. Lovi kaplje kako ni to ne znam. Sponzori mi nude brzo cash. TikTokeri, svi su mi na kari kopiraju. I da priđu mi u stvari, baby uspešni i mladi. Zato svi bi bulju dali rating, di ćuću estrade. Ja sam najbolji u stvari. TikTokeri, svi su mi na kari kopiraju. Ni da priđu ti u stvari. Lepi uspešni i mladi, zato svi bi bulju dali. Ma ja sam taj, ti si najbolji u stvari. Neki glas iskreno za pjevanje, isto na primjer ko što ja nemam glas za pjevanje, ali kad bi ja snimio pjesmu, Kome ne zna, svaka cima, ista je adresa. Lovi kaplje kako ni to ne znam. Sponzori mi nude brdo keša. Mnogi se pitaju kako popeo se gore. dobar mrč ako ništa ono, i deste, moj. Pitaju kako skinem sve im drolje se da skidaju mi fora, su vaše lama gore. I deste moji glavići. Ne, dobro ga je zavozao. Deste moji glavići. Sedno mi fora, su vaše lama gore. I deste moji glavići. Sedno drživam TikTok, jer ti BG, pravo Zagreb. Gledaj kako klinac pravi pare. Ne, vjerujte mi. Polovi, 70% ovi dislajkova je zbog ovog dijela ovdje. Je li ovo najslušaniji dio? Vi u mestu živite stranje, a ja živim život poput bake. I sada nema, kome ne zna. Svaka cima, ista je adresa. Lovi kaplje kako ni to ne znam. Sponzori mi nude brdo keša. Sada nema, ko te ne zna. Dobro, šta? Mislim ono. Ako ništa punoljetne su djevojke u spotu. Svaka cima, ista je adresa. Lovati kaplje kako ni to ne znaš. Evo vidiš. Pa najjače da su punoljetne. To je, ova je sigurno. Ovo znam ko je. Pozoriti nude brdo keša. TikTokeri. Plus aura, iskreno. Svi su mi na kari kopiraju. I da priđu mi u stvari, lepi uspešni i mladi. Zato svi bi bulju dali rating, di ćuću estrade. Ja sam najbolji u stvari. TikTokeri, svi su mi na kari kopiraju. Ni da priđu ti u stvari. Lepi uspešni i mladi, zato svi bi bulju dali. Ma ja sam taj, ti si najbolji u stvari. A ženski glas, je li to Chloe? Je li to Chloe, ženski glas? Iskreno, ženski glas dobar. Eto, ja hvalim samo ono, žene. Jel realno si poslušao sve? Pa vozi! Vozi! Evo, sam malo da pročitam